Belekino kha khamjangnai koktuma nogo busakoloi sinai phiaba bufakrikhya o hayungo kogungkha ambasani krungsa thayo regani samung tangi tongmani jorabo asumsa bufang kthei kotorma bai klaima bai sago patima thaino lama chokha khorongni tiprasani tei khorongni hingke lama ba choba khlaija sakam nogo obhai koktuma mani samobasakha tipramothani adongro kthei nogno khungo thangi soikya tipramothani adongro koktuma thumani biskango khukhenga TTIDC Junal Dolai Chairman tei 47 Ambasha Block President Premlal Molchop kthei khungo thangi kha khamjaka tei hapane bkhak tei jesik mansak chubachuni yak barogi phainai hini kogrkha Ambasha Block President Premlal Molchop ni takuk media rono hambai tei jara loko naina rono bo paiplaya kini orochung phaimani karon nomo Mia 16 tarik April 2025 sini oro under the 47 Ambasha constituent ni bisingo Raipasa Village Committee ontorgoto sini oro kaisa regani samung cholimani Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act ni samung kaisa brok ban khurlai aro prai jetu ani khobor oro phai angkhna mane 35 te 40 jon aro lebar tong ingkei kaisa bufang kotorma brok ni sakau tongo ingkei us kango wati phaijak ingkei mia achomsa bufang baye aro prai 4 jon sinjaka thaiphano 4 jon total 5 jon ni bisingo ekjon to sport death buri kroksa abuni pore tabuk o kuthui nogachung phaimani mongkha Robert Molsom bongke dukhu mane hospital no boni langma chokha abono khnawai asugai tongmaya oro ani tipra mathani ingai taijung junal subjunal ingai broni nukhungo tai ukuthui mangkuthui no paithak nairukmung nainen bagai chung oro phaimangkha oro tongo tipra matha regional committee ni president Prokrai Riang tai tipra matha block president tipra matha ni chini Ambasha block ni secretary Pintu Poloi tai oro chini Roy Kumar Darlong tai bibinno netri rokbai chung oro paithak nairukmung nainen bagai chung thaika abno chung belai kheno kha dukhu tongo karon o cherai je Robert Molsom bo taklaino diploma paijak bo engineering course bo kaisa khub cherai kaham boni langma je arimani abo sudo boni nukhungni bagai jotoni bagai no chini khoti prosa elevated diploma paijak degree khaina nai mane grini bagai nukhung chugeni bagai bor rega samung khaitani mahai kaisa accident mani abono chung o elaka tai chini party ni ngai chung junal ni ngai brongni family no pase tongnai tai sarkar madhyame bumti khai lama tong abobo chini general secretary Pintu Poloi me SDM bai salaika tai bibinno labor department rok bai bo chung chini ngai chung bujuk khai tong gri borok bahai bumai kai brono kaisa subida riman ba compensation riman abo chung lama nai tui tong tini boni oro Christian jokon tini khomnai aboni pore kecang khayai jung oro leaders rok brongni guardian rok bai tai parani bro rok bai bumti brongno compensation riman abo kecang khana basoni chung salainai aboni pore chung thana bai angkok salaika apototo GDP khairigra dihnai ano sahorka chung nayo brongno kisa compensation sini Tripura government hoite anani tong abo sini dabi tong nai tei bekal belai keno dukhu brongni nukhungo kaitor brongno khaksang maritu tei boni family ati sojon jotono boni kholani bagai chung kaitor ten suriwo pipeline langma kaitor bai mol brum tongtung abo chini kaisa koimo belai no chung to nam kangkemi yawo Raipasa Village Committee ni andaro desa nailapa ni elaka wono deka khanio hat khai pangklai thimani jaga tinio chung joto chini o Ambasha 47 Ambasha ni chini Tripura Mothas ni leaders raubai ke chung kisa thai brongno onuk khon nai thika o thinai ni bumongkha Johi Molsom kai bini bufani bumongkha Joybasi Molsom ke o thinai ni bo kaisa charai 1 বছর 3 দিন tabuk belai nok khak hamlai ka chungbu obahai durgotona ngmani ungkai obono chung procession administrative procession chung salaika borokno bahai help khaimane abono chung
ini je administration ni je SDM songrok kaurika narong ni je somaso tam khainani dorkar tong abono khaipai kagos jomari paidi kai aboto keine buchung dus khainani kori hothat kai bufang kuthi bai embroni saka klaiman ba abo kaisa register ni opono klai khabon bagino administration ni procession brobo bisa o register ni andaro je fan tumo ekono brono tubanani obai ni brono kaurika jeto chungu salaimani ba asa khayo taito tamne ba chungbu joto khaijak oro elaka basi joto no brong bagai chung khamka dukho mangka jeto trai chikon sa berawi lang thangman bagai ba kai chung o thinai rong ni sakabo brong ni apta sorjo thanan bagai prathana khayo obai tamno sanai abono ke tini chung joto no khaimani bisio pona khamano asuk jorano soino